Orang kaya mati orang miskin, raja-raja, rakyat biasa. Apalagi hafal kan ya Allah, hafal alhamdulillah. Artinya ada mengingat kesan mati. Jangan lagunya wara sambil dipikirkan kakan-kakan. Lagu ini penghafalkah? Upin dan Ipin. Oh, hafal pulang. Anakan. Berarti Upin kan bisa tertinggal tak? Ya bagus-bagus saja Jepang masih mun Upin Ipin tak. Dah aja pelajarannya toh kesan kakanakan. Mun film nang lain tuh bisa mau pian. Mun Upin Ipin tuh masih ada santun lawan orang tua, takutan lawan orang tua tuh masih bagus nang kayak itu. Upin, Ipin, ada Kak Arus, sembunyi. Itu kan takutan wan pakakaan, bagus. Ada yang disegani namanya. Ya walaupun kadang-kadang Upin Ipin tuh mau hulut juga, mau hulut kadang-kadang. Ada Angkel Atong lewat di hulutnya. Apa aja Angkel Atong tuh? Koran lama, apa aja? Surat kabar lama. Betri lama dihulut oleh Ipin-Ipin. Nah sarek atong. Nah, bikinannya mendatangi atau tok dalang karena banyak dapat pelajaran. Itu kan bagus saja tuh mun kakanakan menonton itu masih ada bagusnya. Walaupun ya sedikit nakalnya tuh ada. Cuma Upin Ipin jarang pang nakal. Narancak nakal tuh Jarjit lawan Mael. Itu nang terancak nakal rejenta. 2-3 hingga 2-3 mukaannya. Pantun terus Jarjit. Mael naraja akal tak. Nang katuju bagap tuh jangan dituruti juga Intan Bayong. Intan Ehsan. Intan Bayong tuh orang sugih kisahnya bagak aja gawian. Ya, ada aja toh pelajarannya gitu. Tapi lamun film-film nang lain ngalih mencari pelajarannya. Gina kayak nang Tuan Crab ya. Itu tuh SpongeBob. Itu kada tapi ada pelajaran yang enta. Atau nonton film Sipa, nah bakal hiji gawian. Pokoknya bila sudah nang Sipa, itu ladusing mungkin kalah. Ladusing kada ada takal hendak nangkap maling, Sipa ada bisa akal. Ladusing. Kena bila Sipa berhasil nangkap maling ladusing nang tampil bungol benar. Camoh lalu ladusing. ladusing. Udah kembali ke kitab. Jadi mentatamu binatang buas tuh bagus di burdah tuh dibaca tuh lah supaya inya kada mahantamun kita. Ada di burdah pasal 8 wa man takun bi lillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi. Tatamu binatang buas baca ngento insyaallah binatang kada menyakiti kita. Sekalipun artinya berdiam di muhara sarang singa, mun Rasulullah sudah artinya jadi wasilah kita, dilindungi pasti oleh Allah taala. Itu nanti baca, tapi sambil berjauh. Ini kada sambil baca menyorong ka betis wa man takun birasu bungol je tadong patok ikam ne mau hulut ngaranting enta kalau bacanya nang standar aja lah wa man takun bi rasulillahi nusratuhu kan kayak itu kada mungkin jo hadapan binatang buas balago nah tadong kubra siap dah menyambar wa man takun bi rasul ngolnya cukup berangin deh. Walaupun nasah berdahulunya mematok pada seorang. Nah, sambil dibaca artinya sambil berjauh insyaallah inya kada ma'aur kita tah, kada menyakiti kita. Ada juga kayu-kayuan rajin nang binatang buas tuh memang takutan kayak kayu lus misalnya. Lus itu agak keputih-putihan kayunya. Itu bisa diolah orang tasbih, diolah orang tongkat. Kalau batongkat pakai kayu lus itu binatang ada wani baparaknya binatang buas tuh nyam lihat kayunya tuh aja ada wani
nya ibarat baparak juga nyaman dicatok. Yalah, tongkat ada. Tapi binatang buas tuh biasanya doani bila melihat kayu lus tuh nya doani. Doaninya kayu itu kan macam-macam namanya. Kayu lus, ngarannya kayu lus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Sebab-sebab yang membawa kepada takwa. Satu, karena mengingat dan mengakui bahwa kita ini semuanya makhluk yang telah dijadikannya di bawah perintah dan kekuasaannya. Dialah orang yang paling tinggi dan sangat mulia, maka tiada sepatutnya makhluk yang seperti kita ini berbuat maksiat dan mendurhaka kepadanya. Yang pertama, kata pengarang kitab, yang bisa maulah kita menjadi takwa itu karena kita mengingat dan mengakui bahwa kita ini makhluk nang diulah oleh Tuhan. Ketika kita bujur-bujur menyadari bahwa kita ini ulahan sidin, di bawah perintah sidin, di bawah kekuasaan sidin, maka kita sadar sesadar-sadarnya bahwa kadada nang paling mulia, nang paling tinggi, nang paling hebat, nang paling patut untuk seorang makhluk ini berbuat baik hanya kepada Sang Pencipta. Ketika kita sadar hal demikian, maka kada mungkinlah kita menentang kepada Allah. Hendak melawani sidin, ingat bahwa Tuhan ini maha kuasa. Hendak artinya menentang sidin, ingat Tuhan maha kuasa. Dan hendaknya kisah-kisah orang bahari itu dijadikan pelajaran untuk kita. Sebagaimana orang bahari kada takwa, wani menentang Allah, akhirnya Allah berikan macam-macam azab. Contoh misalnya umat Nabi Nuh alaihi salam. Kenapa umat Nabi Nuh ditenggelamkan oleh Allah? Karena mereka ini gawiannya membangkang lawan perintah Allah dan Rasulnya. Dibawahi berbuat taat malawan, malah mahuhulut, maulu-ulu nih. Dibawahi untuk ke jalan keselamatan, kada mau, malah mendustakan. Bahkan termasuk di antara yang mendustakan Nabi Nuh, anak sidin seorang. Artinya ini lebih percaya naik ke atas gunung, kada bacang tinggalam juga nya. Sekali banyu datang gunung gin tinggalam. Nah, sehingga Tuhan menyuruh Nabi Nuh itu sebelum kejadian itu maulah kapal di atas gunung. Pasti pang sambati orang, karena malah lain pada orang. Orang mulah kapal tuh pinggir banyu, nyaman mau ulur. Kan kayak itu. Ini kada mulah kapal atas gunung. Itu jebuhannya Nuh, makin hari makin gila. Ulah kapal atas gunung tuh orang kada pintar. Tapi ngaran orang Rasul ada nang menyuruh pang, kada bagagawi sembarangan toh. Apa ada baya sampai hari hanya datanglah banyu sing tinggian. Kamana aja buka tetap tinggalam. Saat tinggi-tingginya gunung ya banyu melewati pada gunung. Apa ada akhirnya nang selamat cuma pengikut Nabi Nuh dan binatang sapasang-sapasang. Nah, terame itu binatang dibuat naiki dua laki binian. Hayam dua laki bini, itik dua laki bini, kancil dua laki bini, kucing dua laki bini, anjing dua laki bini. Jangan tidak habis bibitnya matian. Mulai bahari.
untung diselamatkan tuh, dibuat di kapal Nabi Nuh. Nah kejadian itu tuh bagi kita nambah pikir, jadikan pelajaran. Oh kenapa umat bahari maka ditinggalamkan oleh Allah? Wani pang menentang Allah. Zaman Nabi Lut, Nabi Lut itu tinggal di daerah Sadum. Mereka memiliki kelainan pada masalah seksual mereka, sehingga mereka ini naksirnya bukan lawan kepada lawan jenis, tapi naksir kepada sesama jenis. Bejat ini. Dan ini pertama kali maksiat naksir sesama jenis itu terjadi pada zaman Nabi Lut alaihissalam. Ditagur ya kada masih juga, binian kada tapi payo lakian. Paling akhir benar pas malaikat turun menyamar jadi manusia, nginap di rumah Nabi Lut sampai mereka akhirnya tahu bahwa di rumah Nabi Lut ini ada lalakian bungas. Lut, sarahakan lawan kami lalaki nang bungas tadi to, unjuk lawan kami, jangan ikam jahna nyaman sorangan. Wan bungolnya disarangnya, murkalah malaikat itu melihat. Dan itu akhir daripada kehidupan kaum Sadum tadi. Mereka akhirnya dihujani dengan hujan batu, hujan api, dihujani sampai mereka itu hangus, tidak ada lagi di muka bumi. Naudzubillah min dzalik. Tapi akhir zaman ini kembalilah geliat mereka kaum Nabi Lut modern. Masih ada tersisa kaum Nabi Lut modern. Ini termasuk dosa besar ngarannya. Jadikan pelajaran kisah nang kakak itu toh. Oh, orang bahari bakal lakuan malah lain pang. Lalu akhirnya dihujani pakai hujan batu, hujan api oleh Allah Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Nah maka apabila kita sadar bahwa kita ini makhluk di bawah kekuasaan Allah, di bawah perintah Allah, semuaannya ada di tangan Allah, semuaan berataan dalam genggaman Allah. Nah maka kita berpikir hendak menentang Allah, hendak mendurhakai Allah, berpikir benar. Yang kedua, penyebab takwa itu karena mengingat dan mensyukuri akan pemberian berbagai-bagai nikmat yang telah diberikannya kepada kita. Nikmat Allah itu kada kehitungan. Saking banyaknya nikmat yang Allah berikan lawan kita ni menghitung kada kawa. Setelah diciptakannya ke dunia ini, diberinya mata dapat kita melihat. Ketika kita lahir ke dunia, mata kita ni kawa melihat. Jakanya kita kada kawa melihat, kadep sealamat. Untung kawa melihat. Nikmat kita diadakan itu sudah untung. Nikmat kita diadakan ke muka bumi. Berapa banyak orang nang ditiankan di parut, imbahnya mati, keguguran jurang. Ada nang artinya hanyar keluar ke muka bumi, kada ada bunyi lagi. Ada kita kan lahir ke muka bumi, hoe, ada keluar berbunyi, hidup berarti. Ada nang kada berbunyi-bunyi lagi, mbah keluar mati. Untung kita ini diadakan Allah kawa lahir ke muka bumi sini. Setelah lahir, apakah Allah biarkan kita ke itu aja? Kada, diberi Tuhan mata 2 biji kawa melihat. Mulai lagi halus tuh kada tapi melihat pang. Cuma sasar hari mata kita ini makin hawas, makin melihat. Sampai kena diukui lu pinando ay. Tak koreheng. Pinando dah. Itu lagi kakanak dah. Karena kita bila tuha, karena tak bulik pulang mata kita ni kada tapi melihat lagi. Lagi halus kada melihat, karena pas sudah batuha mata kita kada melihat pulang. Kalaur dah mata. Kada seumuran juga mata ni baik.
Nah makanya tampulu mata baik nih hendak ke majelis, tampulu mata ni normal hendak tulak kepada hal-hal nang kebaikan tuh. Tampulu mata ni baik. Telinga untuk mendengar diberi Tuhan telinga kawa pulang mendengar pian jaga kada dengar bulut lalu ngene asli kayak Pak Haji Bulut nama lawak di TV itu teh jemaleh mane kan jadi RT Bulut teh ada apa jajah Haji Bulut datang Haji Maleh na sendiri ya berdua ya Maleh oh mana kawannya padahal niat kawan udah ada aneh Bulut aneh pendengarannya ini kada normal tuh kisah orang tule itu tapi kena bila binian mandiri lawan masalah duit dengar tak wah itu hebatnya telinga Haji Bulut tak baisi kita nih telinga coba muntuhan kada maandaki pendengaran telinganya wara ada tapi kada dengar napa-napa tuli syukur diandaki Tuhan pendengaran dan ingat pendengaran itu selamanya tidak akan bagus terus kada bisa berkurang karena sasar Tuhan pendengaran kada tapi normal lagi kada tapi normal ada bila sudah Tuhan kadang bila dipandiri apanya tadi tidak berpampan kayak ini dulu apa nyar dengar ada batasnya syukur telinga kawa mendengar akal untuk berpikir ada diberi Tuhan kita nih akal nih gasan berpikir gasan kita berpikir diberi Tuhan akal makanya akal tuh jangan dirusak ini akal nang baik-baikan sudah dirusaknya kayak apa salah satu cara merusak akal dengan mengkonsumsi minuman keras itu cara merusak akal itu gawian kayak itu bila mau mabok hanyut kawan paget salamber itu merusak akal makin hari makin mabok paget lambaran terus maka bila paget lambaran ini ngalih nyambung kayaknya bila sudah tambah paget kada karuan lagi pada kesambang lihomah lagi di atar nah itu tuh bang nah makanya akal ini dijaga baik-baik jangan sampai dirusak dengan akal inilah kita bisa meminandui mana nang benar mana nang salah mana yang hak mana yang batil kita bisa meminandui dengan akal tapi kalau akal kita rusak kayak apa hendak pinandu mana baik mana kada hati orang gila tak kalau orang gila tuh membedakan mana baik mana kada nya kada peduli lawan keadaan inya kadang duduk di padang rigat inya kada merasa rigat kadang makan wadai nah artinya nang kayak apakah potongannya wadai di sulumnya aja nya kada bisa membedakan lagi mana ampun orang mana ampun seorangnya ada tahu tuh orang gila karena akalnya kada berfungsi nah kita nang diberi Tuhan akal nih disyukuri baik-baik dan lainnya kata beliau kita tak dapat menghitungnya nikmat na Allah berikan tuh kita kada kau menghitung saking banyaknya andai kita hendak menghitung dan mungkin misal disuruh oleh Allah Ta'ala bayar takur kita nih kada kawa lagi kita nih bercari duit gasan menukarkan bini baju nukarkan kendaraan kada kawa lagi hanya untuk membayari pahinakan kita seandainya bahinak nih bayar dari Allah Ta'ala ayo pian kita gratis menghirup oksigen gratis nah masuk oksigen keluar karbon masuk oksigen keluar karbon dioksida itu tuh gratis semuaan kada ada bayar coba seandainya Allah menarik kreditan saban bulan dari kita kira-kira takor kita nih jangan nangka kayak kita bubuhan cokong-cokong batu bara gin bisa takor muntuhan hendak menarik bayaran tapi ini berataan diberikan gratis cuma-cuma oleh Allah Ta'ala kita sandingkan perbandingannya dengan rumah sakit
Ini kita behina ini gratis nah keluar masuk. Coba pian masuk rumah sakit, berapa tabung oksigen? Sebuting nah halus tuh berapa bayarannya? Sawat 10. Apalagi nang gonol nang berdiri nginto. Tomat aja habis mahirop. Ganti pulang, duit tuh keluar. Di situ aja pian hendak membandingkan, artinya syukur banget aku nih diberi Tuhan nikmat nang kayak ini. Seandainya Tuhan ma anda aku ke rumah sakit lah paham. Nah makanya banyaknya bersyukur aja hidup nih dah. Saking banyaknya nikmat nang diberi Tuhan lawan kita. Maka tak patutlah kita jika tidak menerima kasih dan bersyukur kepadanya dengan mengerjakan suruhnya dan menjauhi yang ditegahnya. Karena saking banyaknya nikmat yang Allah berikan kepada kita, sangat kada wajar amun kita wani menantang sidin. Sangat kada wajar. Kita ulah perbandingan. Misal nih, ada orang baik lawan kita. Orang ini baik banget lawan kita. Manyakulahkan kita, sidin membayarinya. Manukarakan kitab, sidin. Manukarakan baju, sidin. Orang ini baik lawan kita. Kira-kira purunlah kita menyakiti sidin. Menyakiti sidin yang membuat baik lawan kita tadi. Dengan cara apapun, misalnya menjahati anak sidin. Kan kada mungkin. Kayak itu juga kita lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sudah super baik lawan kita na jadi hamba. Masa kita menentang kepada sidin? Masa kita kada taat lawan sidin? Nah jadi supaya kita nih taat, supaya kita nih kawa jadi orang nan takwa, ingatlah nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita. Syukuri apa yang telah diberikan Allah lawan kita pada taat. Dan perlu kita ingat juga semuaan nikmat yang Allah berikan itu tidak ada yang kekal abadi. Barataan pinjaman saja sementara. Sehat kada salawasan sehat, bisa garing. Setahun itu kadang sekali 2 kali ada garing. Itu pertanda bahwa titipan itu cuma sementara. Kadang diambil Tuhan sehatnya, akhirnya kita nih garing. Supaya sadar bahwa kita nih hamba. Ada orang panamparan bian jaga banget. Punya sidin di kampung deden waninya orang. Bila sidin bepandir deden waninya melawan. Bila wani melawan tapau tampar sidin. Jaga sakalinya garing. Ilangi buhannya pas garing to garing ngali julak aku hamba jisidin. Kan sadar aja pada hamba. Lagi sehat panamparan benar. Jaga bae sudah garing sadar aku hamba jisidin. Bisa garing juga. Kada nambah umuran sehat. Nah kalau disebutkan di dalam sebagian perkataan ulama, puncak kesehatan kita itu paling kuat. Kesehatan nih nikmat sehat nih, berbicara nikmat sehat, semuaan nanti awak kita mulai kepala sampai batis itu puncak kesehatan kita yang paling kuat antara umur 30 sampai 40. Itu kesehatan paling kuat tuh di situ. Kalau bahari belum kuat. Bahari itu masih belum kuat. Imbah lahir itu kan lama, perlu bantuan, perlu macam-macam kita. Cuman pas tumbuh besar makin kuat, makin kuat, makin kuat, makin kuat. Puncak kekuatan manusia itu umur 30. Rahat gegencangannya 30 tak. Nah makanya nang disuruh Nabi kawin tuh pemuda, ya ma'syarasy syabab jan Nabi. Man istata'tum minkumul ba'ata falyatazawwaj. Siapa yang mampu di antara kalian menunaikan, memberikan nafkah zahir batin, falyatazawwaj, hendaklah kawin. Yang disaru Nabi itu syabab. Syabab tuh umur berapa? Kabawah pada 40. Itu syabab ngarannya. Bila ke atas 40, syekh, tuha, nang disuruh kawin ini nang ke bawah pada 40. Disuruh benar. Karena ini rahat gegencangannya. Situ awak kancang, gagah,
mata normal, pendengaran normal, tenaga luar biasa, nang masin satabul tuh gagah banget gitu. Kada kawan nang kada kawan na artinya tagatuk saikit malatek, ada gempangan itu tuh rarahatannya gitu. Sampai 40, nah tuh puncaknya benar tak? Hingga 40 tuh bagian mendekati akhir kekuatan. Kesehatan kita tuh di situ. Bila sudah 40 lewat dah pada 40 mulai dah tak berturun. Nah asalnya sehat, kuat, lewat 40 ada dah tuh keluhan macam-macam. Kenapa wayah ini pina bekurus? Gula tinggi benar. Karena gula darah, jadi karena kencing manis karing. Habis awakna tak karucut. Gula tinggi banget, 500. Kenapa wayah ini pina kada tapi tak lihat lagi di urunan, kada kawal lagi hendak berurun aku, napa duduk kada tapi kawal lawas, ginjal hantamnya. Kada tapi kawal lawas lu hendak berabeh, kena sakit. Nah, itu tuh 40 tuh merasa dah. Lagi anom pian nyaman, lagi anom tuh. Makanya ulun nih banyak orang-orang tuha bagesah lan ulun lah. Nang paling nyata benar orang tuha na bagesah abah. Abah nama bagesah. Abah tuh lagi anom gagah begawi sidin mangayo. Tukang tabangi hutan tuh ya abah ulun tuh. Gundul hutan orang digugun tabangi sidin. Abah tuh ampun gawian. Sakubik tuh aja abah tuh mat jatuntong. Ngong menyinso nih sakubik terus tumat gagah lagi anom kaina bila rahatan uyuh minumannya nang basoda-soda tak kan kesah tupang bila dapatnya nang basoda tak sigar semangat lagi rosok kada gegempangan semangat itu tuh minuman abah. Abah kada kisah tepang bahagia bila tak lihat minuman naga kayak itu. Tapi baya sudah pas umur sidin lewat pada 40, mulai 45-an lewat dikit mulai kana. Tak kana sabuting malalar nang lain. Itu tuh sudah tuha bang. Lewat pada 40 tuh tuha ngarannya. Kana sabuting malalar nang lain. Pas dicek ke rumah sakit macam-macam nan diarit. Makan kada tapi karuan makan sekali dicek paparutan luka nih paparutan. Jadi waktu ditakoni kenapa maka luka, bapak ini jar kebanyakan mengkonsumsi soda, akhirnya paparutan nih kada tahan lagi luka jadinya mulai bapak nyakit barit sudah akhirnya napa lagi mulai pulang keluar ini keluar itu sampai nang bisa mahungak tuh behinak. Nah dihantam jantung bisa kena. Jadi bila model kayak itu bahari dede kayak itu be sudah tuha lalu nah ini bilanya tuha merasa juga. Nah pian gen nang lewat pada 40 sudah nang lewat pada artinya berapa tuh kira-kira ada keluhan apa kada? Ada keluhan apa kada? Pasti ada. Nah, amun nang satabul tuh pang ada keluhan juga. Kira menguliat aja kah masih atau kada? Macam-macam keluhan pian bilanya sudah lewat pada 40 tuh macam-macam. Itu makin tuha kita nih makin banyak penyakit, makin tuha makin banyak penyakit. Nah kecuali hanya orang-orang tertentu nang ada Allah berikan sidin tuh masya Allah sehat banget. Nah kayak kita di Amuntai nih masih ada bisi tuan guru di Amuntai. Amuntai bisi tuan guru tuha umur sidin wah ini sudah 89. Wah sehat, tidak ada keluhan. Paling sidin tuh garing nang daripada garing tuha bener Garing tuha tuh artinya awak nang ya tenaga tuh biasalah lamah pada anom bahari. Cuma penyakit lain tuh darah normal, gula normal, kolesterol normal, asam urat normal beritaan normal sih den.
Han eta ada dia muntah eta abuya Ki Haji Abdul Hamid ngaran sidin di Palimbangan Gusti. Situ tak Palimbangan Sari ka Gusti kayo. Pokoknya di Palimbangan sidin tak. Buya Haji Abdul Hamid sehat banget, pulang sidin kenal kayak abah guru sekumpul pulang kenal banget. Irnya sidin pilat lah bapandir tak. Jadi ulun takune buya apa gerang resepnya pian nih jadi sehat banget nang kene. Anu no guys sidin. Aku nih jadi sehat. Kada apa-apa ada. Di hati itu yang penting diperhatikan jangan jengkel. Jangan hati itu jengkel jasidin. Tuh mau olah sehat. Di kita nih cocok aja pang panggaringan hati kada sehat. Nihat orang nyaman sakit kepala. Nihat orang nukar sabida motor mau pulang. Nihat orang naik haji udahnya siop mendengar. Ini kalau katujuh mikir akan orang bang. Coba jengkel tuh jangan dimasukkan dalam hati. Apapun yang kita hadapi jangan jengkel. Melihat apa aja tarima dengan lapang dada kayak itu. Insya Allah sehat ya sidin. Han sidin tak. 89 yo kawan sidin hanya rai beberapa bulan yang lalu meninggal. Itu letengan sidin. Dada lagi tak. Sisanya tak ke bawah pada sidin ya. Ki Haji Abdul Wahab tuh hanya meninggal. Nah, sidin aja lagi 89 yo, dikit lagi 90 sehat. Masih kawana nyupir mobil 89 masih kawa. Nunggang sabida motor sorangan masih kawa. 89 gagah masih. Hafalan masih kuat. Orang alim kayak itu sidin lah. Asalnya Mbah bini sidin yang pertama atau kadeda kawin belang sidin. Kan kawah aja tah kawin lagi. Untung benar sidin. Ada jualan suah tatamu Habib umur 72, bini sidin umur 27. Bebalikan nang itu ajaib juga. 72 Habibnya bini 27 umur. Jadi ulun takon nih, Beb. Bisalah pian melayani bini pian. Saking nang calongapnya muntung ulun nih. Takon, ya Nur. Ente ini kalau ngelihat saya dari pusat sampai ke atas, oke 72. Saya tua. Tapi dari pusat sampai kaki, saya 17 kata beliau. Je kita nih cucuk kayak kawin kawah aja. Gagah masih nang kayak itu tuh. Kita kalah. Hanya banyak sidin. 72 kawah aja membingkas masih. Dapat deh anom nih kalah ya Allah. Nah jadi kita ini kada salawasan sehat karena tuh berkurang talinga tutulian mata pina kalaur jalan pina taundur urat sudah pina kandur sarabarabanya dah macam-macam taubah sudah di awak. Jadi tampulu sehat belum garing-garing gunakan kesempatan ini baik-baik. Gunakan tampulu sehat rajini tolak ke majelis. Tampulu sehat rajin-rajin tolak ke masjid berjamaah. Tampulu sehat rajin-rajin begawi amal ibadat. Kayak namun sudah garing menyasal betuhok kenapa lagi? Nya ada orang Allah Ta'ala maulahkan orang namanya sal itu pas sudah garing. Ada baik jamaah menyasal. Lagi sehat tasbih bakulat. Artinya kada tak pakai. Bakulat tasbih. Sudah garing licin tasbih. Mining nah katik sidin taros. Untung juga pang nangka ini ingat masih wan Allah Ta'ala. Ya ada makin garing makin kada ingat ada. Makin garing makin belali sidin. Makin kada ingat. Na'udzubillahi min dzalik. Syukuri nikmat yang sudah diberikan Allah lawan kita pada taat. Dikatakan oleh Al-Imam Khalifah Umar bin Abdul Aziz, beliau mengatakan, kata beliau, qayyidun ni'ama bisyukri lillahi ta'ala. Qayyidu ikatlah oleh kamu, bahasa kita tali'i an ni'ama
akan nikmat-nikmat bisyukri, dengan perbuatan syukur lillahi ta'ala, kepada Allah ta'ala. Setiap nikmat yang Allah berikan itu bisa ditarik kembali. Tapi bila kita bersyukur kepada nikmat itu, sama dengan kita jarat. Jadi orang kadang-kadang ambil lagi. Ini nikmat itu bila ujian lawan kita. Bilanya nikmat itu sampai lawan kita nih bersyukur, oh berarti ya Tuhan inya nih menghendaki nikmat ini kekal ada pada inya. Kubiarkan inya. Karena orang ini tahu disyukur. Diberi Tuhan duit banyak, rajin sedekah, rajin orang nih berzakat, kalau warakannya sedekah, membantu orang. Oh berarti ya Tuhan syukur lawan aku, ku tambahi taruh sikam duitnya. Kayak itu. Dan nikmat ini kada pacang ku ambil, dijarat oleh perbuatan syukur tadi. Tapi sebaliknya, mun diberi Tuhan duit banyak, saban malam mangkut jablay. Bila ada transaksi ke pinggir jalan, jam 10, jam 11 tak. Berapa aja? Bercucuk harga. Saban malam ganti-ganti nan dibawa. Duit banyak tapi dibawa maksiat. Ini berarti tidak mengikat nikmat. Ngarannya kada diikat, nyaman Tuhan mengambil. Nah kayak itu. Ada nanti ambil tuh begamatan, ada nanti ambil bapaksaan. Mun diambil begamatan tuh tunggal dikitan Tuhan mengambil. Nah contohnya apa ya, banyak berduit tapi orang ini kada syukur. Diberi duit banyak tapi kada syukur, beribadat kada, malah maksiat. Diberi Tuhan penyakit manahon, kada beampihan. Duitnya banyak, penyakitnya banyak juga. Jadi duitnya dihabiskan untuk penyakit itu. Ada juga nanti ambil bapaksaan, duitnya banyak tapi digasak oleh perampok, itu diambil bapaksaan. Atau duitnya banyak tapi diambil oleh si jago merah, api nama ambilnya, itu bepaksaan. Tapi lihati orang ini syukur apa kada. Mun orang ni kada syukur berarti itu diambil bepaksaan. Tapi lamun ada kasusnya orang ahli ibadat, orang syukur tapi diberikan ujian. Sidin ini memang ahli ibadat tapi rumahnya terbakar, itu namanya ingin mengangkat derajat. Beda kasusnya, tuh beda. Munnya orang ahli maksiat itu mungkin teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, banyak bersyukur aja. Termasuk salah satu cara kita mensyukuri nikmat sehat, bekunjang batis tulak ke masjid, tulak ke majelis. Ini termasuk mensyukuri nikmat ngarannya. Yang ketiga, karena mengingat mati. Orang tuh bisa jadi takwa karena mengingat mati. Tiap-tiap yang hidup di dunia ini akan menemui mati. Demikian Tuhan menyebutkan di dalam Al-Quran. Mati itu ialah penghabisan hidup dalam dunia dan berpindah ke alam akhirat yang kekal abadi. Berataan yang hidup pasti mati. Orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa. Apalagi hafal kan ya Allah, hafal alhamdulillah. Artinya ada mengingat kesan mati. Jangan lagunya wara sambil dipikirkan kakan-kakan. Lagu ini penghafalkah? Upin dan Ipin. Oh, hafal pulang. Anakan. Berarti Upin kan bisa tertinggal tak? Ya bagus-bagus saja Jepang masih mun Upin Ipin tak? Dah aja pelajarannya tak, kesan kakanakan. Mun film nang lain tuh bisa mau pian. Mun Upin Ipin tuh masih ada santun lawan orang tua, takutan lawan orang tua tuh masih bagus nang kayak tak. Upin Ipin ada Kak Arus sembunyi. Itu kan takutan. Takutan lawan pakakaan bagus. Ada yang disegani namanya. Ya walaupun kadang-kadang Upin Ipin tuh mau hulut juga, mau hulut kadang-kadang ada angkel atong lewat di hulutnya. Apa aja angkel atong tuh? Koran lama apa aja? Surat kabar lama.
Baterai lama dihulur oleh ipin-ipin. Nah, sarek tong. Nah, pikirannya mendatangi atau tok dalang karena banyak dapat pelajaran. Itu kan bagus saja tuh mun kakanakan menonton itu masih ada bagusnya. Walaupun ya sedikit nakalnya tuh ada. Cuma upin ipin jarang pang nakal. Narancak nakal tuh Jarjit lawan Mael. Tenang terancak nakal rejен tak. 2-3 hingga 2-3 mukaannya. Pantun terus Jarjit. Mael naraja akal tak. Anak katuju bagap tuh jangan dituruti juga Intan Bayong. Intan Ehsan. Intan Bayong tuh orang sugih kisahnya bagak aja gawian. Ya, ada aja toh pelajarannya gitu. Tapi lamun film-film nang lain ngalih mencari pelajarannya. Lagi nang kayak nang Tuan Crab ya. Itu tuh SpongeBob. Itu kada tapi ada pelajaran yang enta. Atau nonton film Sipa, nah bakal lahi juga wian. Pokoknya bila sudah nang Sipa, itu ladusing mungkin kalah. Ladusing kada ada takal, hendak nangkap maling Sipa ada bisa akal. Ladusing. Kena bila Sipa berhasil nangkap maling ladusing nang tampil bungol benar. Camoh lalu ladusing. Ladusing. Udah kembali ke kitab. Jadi berataan kita nih pacang mati. Dan kematian ini merupakan akhir hidup di dunia dan menjadi awal kehidupan akhirat. Bila kita mulai masuk alam barzakh itu bagian akhirat itu sudah. Termasuk bagian hari kemudian. Ya batas kita terakhir di dunia ya menghembuskan napas terakhir tuh. Bila hinak tuh habis dah kisahnya di dunia nih. Masuk ke sana babnya akhirat sudah. Bila baik kita di dunia nyaman di sana. Bila jahat di dunia nih nyanyok juga di sana. Nah tergantung seorang juga tuh lagi. Mudahan kita nih nyaman berataan di akhirat kena. Kita akan hidup sekali lagi yang tak akan mati lagi selama-lamanya. Imbah kita mati di dunia lalu kaina dihidupakan pulang, tapi di alam yang berbeda. Dan hidup kita berikutnya itu kada bamatian lagi. Ini nang kekal abadi. Nah makanya bilanya kita hendak nyaman, pilihlah kenyamanan di negeri yang kekal abadi. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Negeri akhirat itu lebih utama daripada negeri yang pertama, negeri dunia ini. Mun hendak jua benyaman-nyaman kaina di sorga. Itu kekal abadi sudah. Di dunia ini nyaman berataan bebatas. Makanan nyaman hingga pohon gulu aja masuk ke parut keluar jadi tahe. Nah, apa aja tuh nyamannya satu mat aja. Nyaman je ini, nyaman itu, nyaman ini satu mat bebatas. Tapi kalau di akhirat nyamannya itu berlipat-lipat. Nyaman kita makan, nikmatnya terus terasa. Itu kaina di sana. Kita akan diperiksa di sana dari hal amal usaha kita yang telah dikerjakan dalam dunia ini. Jika amal kebaikan yang terbanyak akan dimasukkan ke dalam surga, yaitu tempat nikmat dan kesenangan untuk selama-lamanya. Dan jika amal kejahatan yang terbanyak, ia akan dimasukkan ke dalam neraka, yaitu tempat siksa yang sangat pedih. Maka siapa-siapa yang mengingat akibat dan siksaan yang akan ditemuinya sesudah mati, tentulah ia ingin banyak-banyak mengerjakan ibadat dan takwa kepada Tuhannya. Bila mau kita ingat mati, mau tak awak semangat menggawi ibadah. Nyanang rajin-rajin bermaksiat ni dasar kada ingat di mati bang. Papa juga aja. Papa juga belum juga lagi tuha, belum juga lagi busiah pang mati rahatan bermaksiat. Naudzubillah.
Parahatan rame lawan Jablay misalnya. Rahatan beituan pas mati datang Israel, maka kada kawa dicabut. Handi baba. Ada kalau nang mati berdua pas parahatan nang kayak itu diturunkan Tuhan azab pas berikit mati berdua. Baba kayak itu beri supannya. Naudzubillahi min dzalik. Ada nama tim rahatan mencuntan, rahatan jadi maling. Bayar rahatan menjumput pas timbak orang mati. Ada nang kana tumbak pakai sarapang tauman, linjam belakang karena sarapang mati. Ada nang rahatan mabok mati, bubuihan muntong, nyunyong tengah timbuk, motor truk diranjah. Kada motor truk na maranjah inya maranjah motor truk. Motor truk tuh jalan santai, inya nang mahantam. Kan kayak apa? Ulun suasa kali kayak itu bulik ceramah. Dikit lagi taranjah. Untung supir kada rahatan mahayal. Jaga supir mahayal sah bematian gitu. Nah, rahatan ceramah. Orangnya sudah motor tapi begempiran. Ngerti lah begempiran. Mabok begempiran lawan jin. Nah orangnya aja sabida motor hendak merujuk ke mobil kami set, untung supir kawa maliungkan jaka tidak habis tak kipik-kipik seorang di dalam kayak apa kayak itu yang ada tahu artinya mobil tuan guru, udah tahu urusan ngarannya lagi begempiran tuh. Maka nang kayak itu tuh ngalih bener ya Allah. Pas serahatan mabuk mati beri supannya. Naudzubillahi min dzalik. Amunnya orang ingat lawan kematian, rahatan bermaksiat itunya berpikir, busiah aku mati rahatan bermaksiat, kada jadikan. Akhirnya kada jadi bermaksiat karena ini ingat lawan mati. Ingati mati. Insyaallah kita tambah berbuat taat. Insyaallah. Kita ini hidup kada salawasan, kita hidup satu mat aja. Adakah sudah sasangguan? Apa yang kita sangwakan gesan ke akhirat kaina? Dipikirkan tuh baik-baik. Jangan merasa hidup ini seumuran. Malam tadi sehat aja. Tak kumpul lawan aku di majelis. Sekalinya bulik mati. Syukur matinya bulik majelis. Ada na mati di majelis. Nah, dikira orang guring, beluko presiden. Taqabbalallahu minkum, kadija berangkat. Kira orang guring. Nah rajin-rajin tuh bila taqabbalallahu minkum sadar. Nang kebanyakan tau bila orang baca Yasin ngantok, batahlil ngantok, karena bila subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, caget tuh matanya. Pacang makanan imbahnya. Ini kada taqabbalallahu minkum tatap sidin lentok itu bedi japai kada behinak lagi. Untungnya apa? Untung kayak itu nang parah itu rahatan beigal di atas panggung lawan artis setengah telanjang. Wah asik sudah beigal pasang aja kujul mati atas panggung artis gin buka rabahnya ada nanya nyamanan gitu lah. Kematian itu bisa datang kapanpun, dimanapun, kapanpun, tanpa sepengetahuan kita kematian itu menghampiri kita. Syukur-syukur mun Allah Ta'ala tuh memberi informasi berdahulu lawan kita. Ikam kena mati umur saano, tanggal saano, jam saano, nyaman mun tahu. Masalahnya kita nih ada tahu bila mati bahaya tawarai untung-untungan. Maka dari itu jaga-jaga tampulo lagi sehat, tampulo ada kesempatan, ayo gunakan sebaik-baiknya supaya kita ditambah takwa kepada Allah. Maka ingatlah kematian itu. Faedah takwa, apa faedahnya takwa tuh? Tiap-tiap orang yang takwa itu mendapat faedah dunia dan akhirat. Ada faedah dunia, ada faedah akhirat. Adapun faedahnya dalam dunia yaitu dimurahkan rizkinya. Nah, orang bertakwa nih rezekinya
luar biasa. Seperti firman Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Siapa-siapa takwa kepada Allah, niscaya akan diberinya kelapangan dan diberinya rizki yang tiada dikira-kirakan. Yaitu acap kali ia mendapat rizki yang tiada disangka-sangkanya lebih dahulu. Kayak itu orang bertakwa tuh. Orang bertakwa itu dimanjakan Tuhan dengan rizki nang kada dikira-kira. Apalagi jauh ulama kita di akhir zaman ini. Kan ada tuh di Quran disebutkan annal ardo yarithuha ibadiyas salihun. Bumi ini nang mawarisinya tuh orang saleh. Hamba-hamba Allah nang saleh itu nang mewarisi alam nih, mewarisi bumi nih. Maka sebagian ahli tafsir mengatakan ayat ini akan nampak bisa dilihat pada akhir zaman. Semakin soleh kadar seseorang, makin disugihakannya, makin dinyamankannya. Makin soleh, makin baik, makin sugih di akhir zaman. Makanya kita kada bingung melihat orang-orang wali sugih-sugih, kada bingung. Melihat guru-guru kita na alim-alim, masya Allah sugih-sugih, kada bingung. Kenapa? Mereka ilmunya masya Allah, amalnya luar biasa. Sehingga mereka menerima kemanjaan dari Allah Ta'ala, dimanjakan dengan rizki-rizki nang kada dikira-kira. Ya kada dikira-kira tadi. Kadang-kadang hanya ram artinya imbah bangun guring, nah begusul mata masih menggusul mata, tok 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 tok, assalamualaikum, salam, menggusul mata, buka lawang, kada tapi jelas sih melihat dulu. Iyalah rumah guru nih. Oh iya aja sih den. Apa kabar? Anu nih ulun nyampe akan titipan aja, ada orang bertitip kesan pian jar. Nah ini anu oh inggih makasih lah sih den, jazakallah khair. Hampir ngusul mata, nutup lawang pulang, naik ke rumah. Buka amplop 5 juta. Hanya ada bangun guring, belum mandi. Jakanya mandi bisa 10. Kan itu. Kada dikira-kira ngarannya. Itu ngarannya rezeki nang layah tasib, kada mengira-ngira sidin timbul di atari orang. Kan nyaman kalau nang itu dasar rezeki sidin nang itu. Kada kau dihirii bang, kau dihirii dasar rezeki sidin. Dan ia dicintai oleh Tuhannya seperti firman-Nya, fa innallaha yuhibbul muttaqin. Sesungguhnya Allah mencintai orang yang takwa kepadanya. Inilah sebahagian faedah takwa dalam dunia. Rajaki nyaman, Allah Ta'ala cinta lawaninya. Maka bila sudah Allah Ta'ala cinta lawaninya, Allah mengumumkan ini lawan Jibril. Jibril, aku ni cinta Jibril lawan orang to. Aku cinta lawan orang to. Nggih ya Jibril. Jibril disuruh Allah mengumumkan lawan penduduk langit. Semuanya penduduk langit, saksikanlah bahwa Allah mencintai fulan bin fulan, maka kalian cintai kepada dia. Semuaan penduduk langit mencintai kepada sidin tadi. Ketika Allah sudah mencintai, Jibril mengumumkan kepada penduduk langit, semua penduduk langit mencintai, apa yang terjadi kepada sidin? Maka Allah meletakkan di orang tersebut al-qabul fil ard. Allah meletakkan qabul fil ard. Orang tersebut bisa diterima di muka bumi. Bisa diterima orang. Keberadaannya tuh diterima orang. Pandirannya diturut orang, nasihatnya dipakai orang, kedatangannya ditunggu-tunggu orang, dan lain-lain sebagainya. Qabul fil ard. Allah Ta'ala tuh mengulahkan gitu. Buah dari apa? Buah daripada takwa. Gara-gara inya takwa, akhirnya inya mendapatkan makom seperti itu. Rizki luar biasa inya. Embah itu pulang dicintai oleh Allah Ta'ala dan dicintai oleh semua makhluknya. Makanya lan orang wali itu pian mun melihat misalnya ada orang wali tatamu binatang buas maliong. Kada hendak menyakiti orang wali tadi. Jangan bingung, karena binatang pun ikut mencintai kepada mereka. Buah daripada ketakwaan tadi.
Ya kan ada singa atau misalnya singa itu makanannya manusia. Singa itu makanannya manusia. Tapi pas tetamu sidin, singa nih beparak malah hendak bersalaman. Nah aja singa manating betisnya, tangannya, minta salami. Ngarannya mbah disalami oleh orang wali, singa nih benganga. Artinya istilahnya aku nih lapar guru we. Aku nih lapar guru we, hendak makan. Apa? Sidin melihat ada pisang. Ku yak akan sidin pisang unjuke ka singa. Dimakan oleh singa. Ngam singa makan seumur hidup kada suah melihat singa makan pisang. Pas melihat polisinya non muslim melihat kejadian itu, polisi langsung minta bimbing masuk Islam, baca 2 kalimat syahadat. Melihat singa makan pisang, mestinya singa makan daging, makan manusia nang di hadapan ini. Singa hutan loh, lain singa gaduhan. Tapi kada wani memakan. Kenapa? Orang ini dicintai oleh semua kalangan. Dicintai, termasuk binatang mencintai kepada beliau. Tadung berpikir hendak matok. Tak patok orang saleh je tadung ketulahan aku. Berpikir tadung. Nah. Jadi mentatamu binatang buas tuh bagus di burdah tuh dibaca tuh lah supaya inya kada mahantamun kita. Ada di burdah pasal 8, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi. Tatamu binatang buas baca ngento, insyaallah binatang kada menyakiti kita. Sekalipun artinya berdiam di muhara sarang singa, mun Rasulullah sudah artinya jadi wasilah kita, dilindungi pasti oleh Allah Ta'ala. Itu nanti baca, tapi sambil berjauh. Sambil berjauh. Ini kada sambil baca menyorong ka betis. Wa man takun birasu bungol je tadong patok ikam ne. Mau hulut ngaranti ngento. Kalau bacanya nang standar aja lah, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu, kan kayak itu. Kadang mungkin jo hadapan binatang buas balago. Nah, tadung kubra siap dah menyambar. Wa man takun bi rasul. Mungolnya jo kubra ngene. Kalau pina sasah bedahuluinya mematok pada seorang. Nah, sambil dibaca artinya sambil berjauh, insyaallah inya kada ma'aur kita tah, kada menyakiti kita. Ada juga kayu-kayuan rejenang binatang buas tuh memang takutan, kayak kayu lus misalnya. Lus itu agak keputih-putihan kayunya. Itu bisa diolah orang tasbih, diolah orang tongkat. Kalau batongkat pakai kayu lus itu binatang ada wani baparakannya. Binatang buas tuh. Nya melihat kayunya tuh jadi wani. Nya ibarat baparak juga nyaman dicatok. Yalah, tongkat ada. Tapi binatang buas tuh biasanya ada wani bila melihat kayu lus tuh nya ada wani. Ada waninya kayu itu kan macam-macam namanya. Kayu lus, ngarannya kayu lus. Adapun faedah takwa dalam akhirat yaitu melepaskan daripada siksa api neraka dan akan dimasukkan Tuhan ke dalam surga yang kekal di dalamnya, yaitu dengan rahmat kasih sayangnya. Faedah takwa di akhirat kaina maulah kita masuk surga, kada masuk neraka. Nah, karena tujuan kita nih bila di akhirat kena surga neraka, dua itu aja. Bila kita paasian tak ke surga, bila kada paasian ke neraka. Nah, kayak itu bang sudah rumusnya. Bilanya banyak dosa, mungkin mempertanggungjawabkan dulu di neraka baru masuk ke dalam surga. Tapi kita berharap pun Allah Ta'ala mudahan jangan tersinggah ke neraka, langsung aja masuk surga tah. Nah itu mun kawa jangan diperiksa, masuk surganya kada beperiksaan, bighairi hisab, tidak ada pemeriksaan. Pian kalau sudah ada hisab, seringan-ringannya hisab itu merupakan azab bagi kita. Seringan-ringannya hisab itu azab sebenarnya bagi kita. Nang paling nyaman itu di akhirat tidak ada hisab, itu paling nyaman. Fulan bin Fulan, nggih ya Allah. Karena di akhirat itu kita dipanggil nama kita dan nama abah kita dipanggil. Makanya jar Nabi bagusakan ngaran nikam,
jangan pembarengan, kena supan dihiau di hari kiamat. Ini ngaran bebereng, apakah ngaran salawi ngaran, tidak balak empat ngaran. Ayo apa itu dihiau di hari kiamat ini beri supan. Fulan bin fulan, nggih ya Allah, langsung masuk surga. Tuh kamarmu di lantai anu, sudah ada kawananmu menghadang. Nggih ya Allah, itu nyaman. Kada ada hisap. Shoot, masuk langsung. Bah, kalau sudah ada pemeriksaan, itu bagian daripada azab. Fulan bin fulan, nggih, stop dulu. Kami ingin mencek bagaimana amalanmu. Iya dah, tapaloh data. Nah, becucuran paloh. Gugup karena diperiksa. Kalau pemeriksaan di dunia mungkin masih ada celah untuk lolos. Tapi di pemeriksaan Allah Ta'ala kadada nang kawa terlewatkan. Semuanya detik per detik ada data-datanya lengkap di hadapan Allah. Ada gegempangan ini paloh liir tuh bang. Ya nanjurang bisa tinggalam gara-gara paloh seorang tuh. Perasaan tuh asa kayak itu saking gugupnya di hadapan Allah. Makanya nyaman tuh dasar kada bayi hitungan sudah masuk surga. Biarmu hendak merasakan kayak apa sensasinya dihisap di hari kiamat. Perumpamaannya kita dirajia oleh polisi di dunia nih. Pas orang rajia, kita nih sasanguan kada lengkap. Kayak apa tuh perasaan hati pian? Betulisan di muka pemeriksaan polisi. Pasti tuh sampai ke situ, maka jalan ini sebutingannya, tidak ada lagi liliungannya. SIM kadada, STNK mati, plat kada berganti, spion kadada, napa-napakah, kanal put blong pulang. Ya Allah, pas lalu tuh kayak pernah jantung nih bisa, asal ndak luluy itu bang. Sudah pengalaman dah kita nang lengkap hajagin mun kada tak biasa melihat polisi gugup. Bahari itu ulun lagi sekolah bisa bersepeda motor sekolah, SIM ada lengkap, tapi polisi ini berjagaan tengah jalan gugup. Kalau kok ditakuninya macam-macam suah juga nang kana rajia gara-gara plat pakai kaca mika, orang plat hirang ulun lapisi hijau. Apa ada pada suruhnya ke pinggir, minggir ya polisi. Kenapa platnya mas warna hijau? Ada nggak di Indonesia ini plat hijau? Ada pang julun. Cuma tuh kaca bener, tetap itu melanggar jernya. Nah ayo julun melanggar. Dah kawai, karena tilang, ayo wae. Kan kayak itu tuh gugup, nah asa pacol jantung. Itu hanya menghadapi polisi. Kayak apa menghadapi Allah Ta'ala di hari kiamat? Nang sampai nabi-nabi kadawan dibakutek karena Allah Ta'ala sangat marah pada hari itu. Cuma satu yang memberanikan diri menghadap Allah, yaitu Nabi kita Muhammad SAW. Ketika Nabi meminta, ya Allah ringankan atas umatku, maka dimulailah proses batimbang amal, berhitung amal. Nabi itu nama mulainya. Pas sudah berhitung kena ada yang diponis ke neraka, Nabi mengeluarkan syafaatul uzma, diberikan syafaat orang yang diponis ke neraka kada jadi dimasukkan ke surga. Itu ada kena kisahnya di hari kiamat. Nah kena tetamu aja kita. Nah cuman kita berdoa terus lawan Allah, mudahan kita tergolong orang yang masuk surga bi ghairi hisab. Itu paling nyaman sudah kisahnya. Mun sawat diperiksa tuh lapah bener. Nah hingga situ gin dulu lah. Karena selanjutnya adabul muallim itu yang kita bahas pada kajian bulan nah akan datang. Tanggal berapa telah? Adalah tanggalnya ya. Tanggal nah kada ada belum nah. Ada tanggalnya belum nah. Kena ada ya pengumumannya. Tapi itu masuk bulan Maulid lah. Bulan kena. Oh belum. Belum lah. Oh iya tak. Kena ada pengumumannya tak. Nah hingga situ dulu, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mun ada salah ada khilaf. Dahan hadir beratan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul beratan hajat. Nang mana tahu hutang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin.
mudah-mudahan sabaratan hadir masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Hadhihi nihla hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين شاكرين وتوفنا مسلمين وابعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين جاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.